Tere, väike sõber. Mina olen Palingu. Kas sa mäletad, kuidas ma lendasin 4 ööd, et jõuda oma sugulaste juurde? Ma jutustasin sulle sellest reisist. Ja ma lubasin, et räägin ka selle, mis edasi juhtus. Täna ma räägin. Ma jõudsin kohale Koidu ajal. Suur soolane järv. Vesi roosa nagu hommikutaevas. Kaldal valged soolamäed, mis säravad nii eredalt, et silmad kipitavad. Ja järve peal 1000 roosat lindu. 1000. Minu suguvõsa. Nad tulid mulle vastu kõik korraga ja nende hääl oli nagu suur soe müra. Keegi puudutas mu kaela. Keegi tõmbas mu tiiba. Keegi hüüdis mu nime nii kõvasti, et ma ei kuulnud enam iseennastki. Õhk maitses soola järele. Jalge all oli soe muda. Kaugemal jooksid valged hobused läbi madala vee ja pritsmed lendasid nende ümber nagu klaasitükid. Ja kõik lõhnas teistmoodi kui Eestis. Ei ühtegi kuuske, ei ühtegi samplatukka. Ainult sool ja päike ja 1000 linnu soe lõhn. Ma olin kodus. Ma arvasin, et ma olen kodus. Esimene hommik oli imeline. Aga teine hommik oli imelik. Ma seisin vees ja sõin. Ja siis, korraga, ilma et keegi oleks midagi öelnud, pöörasid kõik 1000 lindu ennast ümber. Ühe hetkega, nagu üks suur roosa lipp. Kõik peale minu. Ma jäin seisma vales suunas. Ja siis põrkas mul otsa üks nõbu ja tema taha teine ja lõpuks seisis pool järve mu ümber ja vaatas mind. Palingu, ütles mu nõbu Niino. Sa oled aeglane. Ma ei olnud enne aeglane, ütlesin ma. Ei olnud, ütles Niino, aga nüüd oled. Ja tal oli ausalt öeldes õigus. Ma olin Eestimaal ära õppinud vaikuse. Metsas on vaikus. Metsas seisad sa üksinda ühe männi all ja kuulad, kuidas käbi kukub. Metsas ei pöörata kunagi 1000 korraga. Aga siin, soolase järve peal, tehti kõike koos. Söödi koos, pöörati koos, lennati koos. Ja kes koos ei suutnud, see jäi jalgu. Isegi söömisel oli oma rütm. Pea vette, 1, 2, 3, pea välja. Pea vette, 1, 2, 3, pea välja. 1000 pead korraga alla ja 1000 pead korraga ülesse, nagu üks suur hingamine. Mina hoidsin pead vees liiga kaua. Ma olin harjunud sellega, et ma seisan üksi ja mul pole kuhugi kiiret. Ja kui ma pea üles tõstsin, olid kõik teised juba ammu ootamas. Sa oled põhjamaalaseks läinud, ütles Niino ja naeris. Sa isegi räägid aeglaselt. Teised naersid ka. Mitte kurjalt, aga naersid. Sel õhtul tuli minu juurde üks pisike hall lind. Ta oli minu väike nõbu. Ta polnud veel roosa, sest ta oli alles väike ja tema suled olid pehmed ja hallid nagu tuhk. Palingu, sosistas ta. Kas seal põhjas on tõesti lund? On küll, ütlesin ma. Mis see lumi on? Ma mõtlesin natuke. Kuidas seletada lund linnule, kes pole kunagi näinud midagi külmemat kui hommikune vesi? Lumi on vaikus, mis kukub taevast alla, ütlesin ma. Ta on valge nagu sinu suled. Ta ei tee mingit häält. Ja kui sa seisad öösel lumises metsas, siis on nii vaikne, et sa kuuled oma südant. Väike lind vaatas mind suurte silmadega. Ma tahan kord näha,
ütles ta. Aga keegi teine kuulis ka ja hüüdis üle vee. Lumi, kus midagi ei kasva ja kus süüa ei ole. Palingu, sa oled ära hullunud. Ja jälle naerdi. Ma läksin sel õhtul üksi Soolamäe otsa istuma. All säras järv. 1000 lindu seisis vees ühel jalal ja magas. Ja mina istusin ja mõtlesin ühte kurba mõtet. Eestis olen ma ainus flamingo. Seal olen ma imelik lind, kellele lapsed sõrmega viipavad. Ja siin, oma suguvõsa keskel, olen ma nüüd ka imelik. Liiga aeglane, liiga vaikne, liiga põhjamaine. Kui sa oled 2 kohas võõras, siis kus sa õigupoolest kodus oled? Sellele küsimusele ma sel õhtul vastust ei leidnud, aga öö leidis minu. Keset ööd ärkasin ma sellest, et sool mu ümber liikus. Tuul, aga mitte tavaline tuul. See tuli mägede poolt ja ta tuli kiiresti ja ta oli külm. Vesi järve peal läks kortsu. Soolamägedelt hakkas lendama valge tolm. Ja siis tuli torm. 1000 lindu ärkas korraga ja 1000 lindu hakkas korraga karjuma. Nad tõusid lendu, aga tuul viskas nad tagasi vette. Nad jooksid, aga vesi oli tõusnud. Väikesed linnud kadusid suurte jalgade vahele. Nad ei teadnud, mida teha, sest siin ei olnud kunagi varem sellist tormi olnud. Aga mina teadsin. Ma teadsin, sest Eestimaa metsas tuleb torm iga sügis ja ma olin seal ära õppinud 3 asja. Esiteks, tormi ajal ei tõuse sa üles. Sa lähed madalale. Teiseks, sa lähed selle asja taha, mis on suurem kui sina. Metsas on see kaljurahn või vana kuusk. Siin oli see Soolamägi. Ja 3, kõige väiksemad pannakse keskele. Ma hüüdsin nii kõvasti, kui ma oskasin. Ja ma hüüdsin aeglaselt, sõna haaval, sest kiiret käsku ei kuule tuule sees keegi. Madalale, Soolamäe taha, väikesed keskele! Keegi hüüdis vastu. Sa ei tea siinseid tuuli, sa ei ole siin elanud. Ei ole, hüüdsin ma tagasi, aga ma olen elanud seal, kus torm tuleb iga sügis. Niino vaatas mind üks hetk, üks pikk, märg, tuuline hetk. Ja siis ta tegi täpselt nii. Ja 1000 lindu läks Soolamäe taha. Me surusime end vastu maad, tiivad vastu tiibu ja kõige pisemad olid keskel, meie kõigi vahel, kus tuul neid kätte ei saanud. Väike hall lind oli minu tiiva all. Ta värises. Ma tundsin, kuidas ta süda peksis vastu mu külge, kiiresti, nagu väike trumm. Kas torm läheb ära? Küsis ta. Läheb, ütlesin ma. Tormid lähevad alati ära, seda ma tean ka. Torm käis meist üle nagu suur must lind. Ta karjus, ta rebis Soolamäe pealt valget tolmu ja viskas selle üle meie selja. Aga ta ei võtnud kedagi kaasa. Hommikuks oli taevas puhas, nagu poleks midagi olnud. Vesi oli vaikne, sool säras. Ainult murtud pillirook kaldal näitas, et öösel oli midagi juhtunud. Keegi ei rääkinud tormist, aga ma märkasin, et keegi ei öelnud sel hommikul ka seda, et ma olen aeglane. Ja siis tegid nad seda, mida minu suguvõsa on teinud 1000 aastat. Nad tantsisid. Kas sa oled näinud, kuidas flamingod tantsivad? Nad seisavad üksteise kõrval, sadu ja pööravad pead korraga ühele poole, siis teisele poole. Nad tõstavad tiivad korraga,
Nad marsivad korraga samm, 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 nagu üks tohutu roosa olend. Ma seisin kaldal ja vaatasin, sest ma ei mäletanud enam samme. Ma olin need ära unustanud. 40 aastat Eesti metsas ja mu jalad ei teadnud enam, kuhu astuda. Ja siis tuli väike hall lind ja võttis mu tiiva. Tule, ütles ta. Ma õpetan sulle. Ma astusin nende sekka ja ma tegin kõik valesti. Ma pöörasin pea vasakule, kui kõik pöörasid paremale. Ma tõstsin tiiva liiga vara. Ma astusin ühe sammu üle. Ma ootasin, et nad naeraksid. Aga Niino ütles, sa ei ole samme unustanud, Palingu. Sa lihtsalt loed nüüd teistmoodi. Ja ta hakkas minu järgi käima. Aeglaselt. Minu tempos. Ja siis tegi seda veel keegi. Ja veel keegi. Ja sel hommikul tantsis pool järve aeglaselt. Ühe imeliku põhjamaise linnu tempos. Enne kui ma ära lendasin, kutsus mind kõrvale kõige vanem lind terves suguvõsas. Vana vanaema Saasa. Ta on nii vana, et tema suled on peaaegu valged. Ta viis mind järve kaugesse serva, kus kedagi teist ei olnud. Ma tean, mis sind vaevab, ütles ta. Sa arvad, et sa oled 2 kohas võõras. Ma ei osanud midagi öelda. Kuula, ütles Saasa. Kaua aega tagasi lendas meie suguvõsast üks lind põhja poole. Ta ei tulnud kunagi tagasi. Meie rääkisime alati, et ta eksis ära. Ta vaatas mind pikalt. Aga nüüd, kui ma sind näen, arvan ma, et ta ei eksinud. Ma arvan, et ta leidis lihtsalt teise kodu. Ja meil ei olnud lihtsalt kedagi, kes oleks tagasi tulnud ja seda meile rääkinud. Ja kas sa tead, mis on kõige naljakam, ütles Saasa. Meie tantsime igal hommikul ühtemoodi, sest me kardame, et keegi kaob ära. Aga sina kadusid ära ja tulid tagasi. Sina oled ainus, kes on tõestanud, et tagasi saab tulla. Ja siis ta andis mulle ühe asja. Väikese soolatüki, mis oli järve põhjast ja mis säras nagu klaas. Vii see põhja, ütles ta, et seal teataks, et sul on spobulased. Ma lendasin koju, 4 ööd tagasi, sama teed pidi. Ja temad mis, väike sõber? See soolatükk on siiamaani minu pesas. Ta on Eesti metsas natuke tuhmiks läinud, sest siin on niinske. Aga ta on alles. Ma mõtlesin sellele tervet latasidee. Ma olin arvanud, et kui ma olen siin võõras ja seal võõras, siis ei ole ma kuskil kodus. Aga see oli tagurpidi mõeldud. Ma okiskil võõras. Mul on lihtsalt 2 kohta, kuhu ma tagasi lähen. Üks, kus vesi on roosa ja soe, ja üks, kus lumi kukub vaikselt kuuskede peale. Ja kui sa kunagi lähed kuhugi kaugele, teise linna, teise kooli, teise majja, ja tunned end seal veidi imelikuna, siis tuleta meelde kodiööd. Sest just see, mis sinust teistmoodi on see, mida kellelgi teisel ei ole. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.